Ssalamu ɛlikum. Mselxir fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan lkermus, neɣ akermus. Imi d yiwen yimɣi i yeqwan mliḥ di tmurt-nneɣ. U mebla ccek yesɛa lfayda aṭas. Di tazwara, akermus-agi, ad d-nini d imɣi. Ur netteḥwiǧi ara, yeɛni, aṭas n leḥsan. Ur yetteḥwiǧi ara nnqec, ur yetteḥwiǧi ara leɣbar, ur yetteḥwiǧi ara akk, yeɛni, ayen tteḥwiǧint ahat ṭṭjur nniḍen n lfakya. Imi akka i d-nettwali dɣa dagi, ula di lkifan imeqqi-d, gar icerfen, deg wakal n uṣfiḥ, gar leḥcawec akk deg umadaɣ. Yernu yesɛa lfayda nniḍen, imi d ẓẓerb, dagi ar tama n tferka. Ẓẓerb ur yettɛeddayen ara iɣersiwen neɣ lewḥuc-agi umadaɣ. Am akken diɣen yesqerriɛ même ɣef yiẓri, mebla ma nebna-d ṣṣur s ublaḍ neɣ s uparpan, s llajur. Yettqerriɛ ɣef tiṭ, lmeɛna-s. Anda yella waḍu diɣen, yettqerriɛ ɣef waḍu. Deg wakal n usyax, yettaṭṭaf akal i wakken ur yettruḥu ara, ur yettɛerri ara wakal, ur yettseyyix ara. Ayen nniḍen, lfayda dɣa i yimdanen, yettak-d lfakya. Lkermus, yiwet n lfakya iẓiden, iḥemmlen yimdanen. Am akken diɣen tesɛa lfayda n ddwa. Aṭas n yeḥricen deg wayeg i ssexdamen diɣen lkermus-agi. Deg uḥric n lkosmitik. Deg uḥric diɣen lmakla n lmal. Di lkermus yella ṣṣifa-agi yesɛan asennan. Sɛan asennan meqqren. Kermus n Ṣara. Yella lkermus-nni leḥlu ur nesɛi ara asennanen. Tigi d kra n ṣṣifat n lkermus. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen i yezmer ad yexdem ubaqi umdan i wakken ad yesɛu lkermus lɛali. Ɣef wayen yeɛnan afras-ines, yella wanda nettaf-it-id bezzaf yeččur. Am dagi tura wali amek akk wa iḍurr wa, umbeɛd yettaḍan. Ala d lkermus, ḥsu-k-id akka belli ma d agla-agi dɣa ur t-ittɛeddi ara yiṭij d ubeḥri, ad teqqel l'humidité, dinna ttekken-d waṭṭanen, umbeɛd wa ma yettemḥaza wway gar-as diɣen yettblisi, keččment ibeɛɛac, yettaḍen. Am akka i d-nettwali ibeddel la couleur, yettuɣal d aqahwi, tkeččem-it la pourriture, yettaḍen. Ihi dɣa lmend n wayagi ad d-sfehmeɣ ass-agi ciṭuḥ ɣef ufras. Wali tura lkermus ma d agla neǧǧa-t ad imil ar yiwet lǧiha i d-ccdax. Ihi tura wagi ad iruḥ. Car nugwi. Dɣa ad d-sfehmeɣ ɣef ṭṭejra-agi tamecṭuḥt dagi. Amek ad tt-id-nqeɛɛed tagi. Xemmeɣ-d yiwen ubrid yiwet la vidéo anda ṭṭejra n lkermus tefka-d iɛedda uqenṭar, yiwen am wagi. Nnan-iyi-d amek i nezmer ad t-id-nexdem. Ata amek ad t-id-nexdem. Ad t-id-nṛebbi tazwara ɣef yiwen, syin yiwen-agi ad iruḥ ɣef sin. Umeɛna wagi mi iruḥ akkagi iclex, wagi ad t-nekkes i wakken ur ixeddem ara aṭṭan i uɛerṣiw-agi. Ad nessexdam dɣa tamencart, ad negzem, nenna-d ad negzem akken lɛali, ad t-id-newt akka ɣef cceḥ, ɣef ansi d-yemɣi. Hata. Ad negzem lɛali. Umbeɛd, dagi, atah, iruḥ-d ɣef yiwet lǧedra, ad yuɣal ɣef snat. Yiwen, d sin. Dagi ad nettwali wagi. Yesɛa yiwen, d sin, tlata, rebɛa. Bezzaf iɛebba. Mi ara nwali akkagi, wagi imal iruḥ deg dis, yezmer ad t-iseɣli. Sin-agi neɣ tlata-agi bedden akk ar tlata, ṭurcen, lhan. Safi, wagi wadda ad t-nekkes. Ad neǧǧ wagi akked wagi. Xaṭer wagi, même l'orientation-ines ur t-ittḥazi ara mliḥ yiṭij. Safi, ad nekkes wa, ad nernu wagi. Nekkes-d wa, ad nernu wagi. Atan amek ibedd tura ukermus-nneɣ, yuɣal d ṭṭejra igerrzen. Wigi asmi ad d-fken, ad sen-neǧǧ kan sin, wagi sin, ad iruḥ ad iqeɛɛed iman-is. Ad d-nkemmel akessar-agi. Ad nwali lḥal ukermus-agi. Wali dagi tura, acki ur yettwafres ara amek i d-teɣli ṭṭejra-agi tameqqrant. Wala acḥal-agi i d-iruḥen, axaṭer imal-d. Imal, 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 armi d ayen ur yezmir ara ad isupporti, ha-t-an amek i d-iruḥ dagi. Iqleɛ-d ɣef uẓar. Wala amek i d-iqleɛ wagi. Dɣa dagi ad nwali iẓuran n lkermus, belli d iẓuran yettilin sufella. Ɣas akken qwan cbak, ur lqayen ara mliḥ akessar. Ata ucca yeḍrun ma d agella, neǧǧa lkermus ad imil s xilla, taẓẓit-nni ad t-id-tesseɣli. Ilaq ad t-nferres wakken ur s-tḍerru ara akken i teḍra i wagi. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.